Itula la fiafi. O te loa la amatalia tatu pespesenga, po le praise and worship, talosanga tu maleloto mawalalo lava tatu pepese faatasi mai ai, faatasi mai matou e avelvi ingo le atua. Pese au tu, ua le o toi mamau. Ua le o toi mamau, le na so pupula, mawai o pongisa, le toi ai ni loi mata, file mu e whawara, i le nanu e tumau, o se aso, matsangofi e le aso, o se aso telelea, o se aso telelea, pea o te pai a Yesu, va i lo faula, na fai a lo tongi ola, ma te sava vali ai, mamata mata ilea ai, o se aso, matsangofi e le aso, o se aso telelea, o se aso telelea, pea o te pai a Yesu, va i lo faula, na fai a lo tongi ola, ma te sava vali ai, mamata mata ilea ai, o se aso, matsangofi e le aso, o se aso matsangofi e, o se aso, matsangofi e le aso. Tato pese so o ai o lo lunga screen, tangata uma e au nai loa. Tangata umai ana loa, tangata umai ana loa, tangata umai ana loa, po ai Yesu, tangata umai ana loa, tangata umai ana loa, tangata umai ana loa, po ai Yesu, o ia le lili vanu, o ia o le lili vanu, o ia o le fetua, ua sili me uma, tangata uma. Everybody ought to know. Everybody ought to know. Everybody ought to know. Everybody ought to know who Jesus is. Everybody. Everybody ought to know. Everybody ought to know. Everybody ought to know who Jesus is. He's the lily of the valley. He's the lily of the valley. He's the bright and morning star. He's the fairest of 10,000. Everybody. He's the lily of the valley. He's the lily of the valley.
He's the lily of the valley. He's the bright and morning star. He's the fairest of 10,000. Everybody ought to know. Amen. O filifili tato te mulimuli a Yesu. O filifili e mulimuli a Yesu. O filifili e mulimuli a Yesu. O filifili e mulimuli a Yesu. O te leto e foi. O filifili mulimuli a Yesu. O filifili e mulimuli a Yesu. O filifili e mulimuli a Yesu. O filifili e mulimuli a Yesu. O te leto e foi. O te leto le satawa yo luma. Le satawa yo luma. Le la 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 ni o tua. Le satawa yo luma. Le la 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 ni o tua. Le satawa yo luma. Le la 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 ni o tua. O te leto e foi. O te le I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. Amen. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning. The cross before me, the cross before me, the world behind me, the cross before me, the world behind me, the cross before me, the world behind me. No turning back, no turning back. Alang may so amene vile tua. Amen. Tato pese so mayai ata mai mafia mai loloto. Ata mai mafia loloto. Sisi iyo lima lewa e fifia liliula ia mafata lofa lulu lima mafia ata mai. Let me see you smile. Ata beautiful. Mafia loloto. Sisi iyo lima lewa e fifi iliula ia fatalofa ele usuna telua safai lulu lima mafia ma ta smile a while, smile a while, smile a while, and give your face a lift. Raise your hands to the one you love the best. Turn around and shake hands. That's it, thank you. You agree, then we smile a while. One more time. Smile a while and give your face a lift.
turn around, shake hands to the person next to you and greet them with a smile. Amen. Tato pese so mai ai, yavi ia le atua. Yavi ia le atua, malo uanga vialo na suafa pa yavi ia le atua, yavi ia le atua. Suafalona suafapaya suafapa na ia faya mema tautia na ia faya mema tauti haleluya na ia faya mema tautia na ia faya mema tautia vialo na suafalona suafapaya suafa. Bless the Lord. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. His holy name. Bless the Lord. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. His holy name. For He has done great things. For He has done great things. For He has done great things. Bless His holy name. His holy name. O te lo no tato temi, o whaangatai I tato. Pespesenga nea fiafi, mole atu le nganga o whaftai tele lava, malu tato a fia. Mole langalanga oino tato pespesenga, o maua lunga I vi ingole atua. Tato pese au tu, wole o toi mamau, le na so pupula. Toi mamau lena so pupula mavai o pongisa le toi ai ni loi mata file mu e favava ilena nu e tuma o se aso matengo fiele o se aso telelea o se aso telelea pea o te pai a Yesu vai lo fala na fai alo tomi ola mate sava valiai mamata mata ilea ai o se aso matengo fiele
Yesu o se aso matangofi. O se aso matangofi le suafo Yesu. Amen. Ia manatu o se teimi o na tūlai leo lana uauna. E anga tonu ina lea fio mai mtala mai o ao. Ai wau tūlai e whaleo le anganga fia ma le notu whaftei tele. O le ngā luenga sa mo tuto tasi au kilani. Ina ua mawhai o na tantou mawale ni e fia fito a mali e ma le mātango fie. Via leo lea tua whaftei lo na anga le lei. Wa o lele ua ifo mai le vao. Wa e mai le tai, wa mapu mai fale, jiute ma whaiva, sa whea ngai e manu tātou watunu. Ia lele atua, wa wha sopo mai lotu so i fua, wha sili mai so mātou manos, ia wa tātou whewa aia, ia le malu le atua, ia e ala iana porka lame o le nei e fiafi. Fia le whailo leo, whai mafonga o le whailaunga o le tala le lei, te itai o nei ngā luenga, mai se fo i o nofo a wha whea ngainga, ilo na o tele. Ia male salafa re ngā luenga ta mo tuto tas, ma tu te o folofa, ma whata alofa tuai, ile pa ia ma walungo sa moa ua mawhai on tātou ma futa le nei fiaf, ta alofa lava. Ia manatu le nei fiafi, sa unia ile atua lo finangalo, tala ile atua lau whaafonga, ina ia e manino ile wheaua le atua le nei fiafi, anga le leile tua ia i tātou, i le nei e fiafi lona amteina, ia se i o lona whaiwina. Ia o le apuno mailo wao le au saunia le tātou titalo, whea ngai leo i tātou ma le wheau o le nei e fiafi. Loho mātou tamai o i le langi, ua ngā tūne nei pāng, neta i lona mutaanga. Ai o le vi inga ma le whaaftai ia te oe, o lo maua pe i mātou le avanoa. Mātou te whaalongo ai, mātou e tā pena ai o mātou ai ngai le nāta e ao lo mātou atua. Whaaftei tele i lo wanga le lei sa vau ese lau whanau. Nei o mātou fui whaatasi e tuwhi tau whao manuia. O lea whaapea na lau sa ai ai lau au na le nei e fiafi. Whaamanuia le lātou whaafonga le nei e fiafi. Whaamanuia le mātou whaalongo lo mātou atua. Mātou wala au le masitia i au ao lau au na taitai. O le atu lai le nei e fiafi lo mātou atua. Mātou titano le i tā pena e lau a fio o se punava i manino le nei e fiafi. Ina ia whaatau mawhalia i le ngā lala malo mātou fia inu le nei e fiafi ala i au a fionga. Whaamanuia lau a fio i ate i e lona soifua manuia le tino. Sili le ngang. A walo fina ngalo lo tu la ia i le po ma le po fa ma ngalo i mātou lo mātou atua ia e te lia i mātou yo a au i le nei fiafi o no lo suafa Yesu a mātou o le matatalo tuai. Amen. Ia semi alang mai stato fa mene ne fiafi. Ia te vai tu pe fa no tatou nei po. Te leo leo umon fa filo ia le malu tatou. Atuno sa mo poto le ne fiafi ao. Na nei sila mai lungo tatou. O tatou screen lea. O tatou forfolanga. O le ao leo ili i tatou forfolanga le ngai umi taimi aluai. Nana e sila mai tau mai. I tulanga i o le tātou po kalama e pe ona wha ngā solo i nei tolu vai aso. O le pōtai ao, o le Feau Mulimuli leo le vai aso mua nei. O nā toi lua leo tātou vai aso e toi, nā nau wha pēa tua i le nganga maulalo lava si o tātou atunu. Tātou wha mā losi mai. Te loa po wai wha whonga mua nei whi au pele ai.
I lau farsa, I lau whaiwheau, ai o le manoa le o tātou maua, o nei sauninga, e le Faapitoa monisi, ai o tātou o le whanau o le atua, o le mafuanga nā ua whaatala ulatu le nei tua o le ngāruenga, o le tātou ngāruenga Samoai, ia maua se avanoa su mai ai, matala au mai, se I tātou whaafonga whaatasi mwhalongo, I le wholawholaina o a fionga pa ia le atua mo I tātou no whapea tulu le nganga maulalo. Ai su te iloe tofu I tātou maainga. Ai maise o mai masani o au me mai. I tono e kalesia ma si o tātou atuno. Balaulia la uso asiasi, balaulia au woma paanga. E maua se avanoa tātou te whaafonga whaatasi ai. Ia fionga pa ia alo tātou tua. Tātou, e ei tātou siri o saumana se, na no to e pa ia toa iai wha mole, e pepa nā mapeni rea na tu ina mai, na tu whaina mai e tamaita I luma o le tātou laulau. Wha mole a mae al tātou sauninga, o le pōne e lau atu ai fisili, ia ma tali mai fisili e na umatu. Na e latu le au e te sumo e tātou pepa nā. Ai nana tu wai tamaita I le tua I le tātou laulau. Langa o pepa nā e makai lau whatasi mai. O whai unga o tātou sauninga nei torwa yaso. Ia e iai ia le taui e taui atuai. Lo o tau tauti ngā. O se tali atu o le nei tū I lo tau sumai. Ia malo tau tala o mai. Tu langa o le whaatala ulatu o nei tu o le tātou ngā luenga so tu ulai olau pepa o toi almo e whale langa e misi ai I le makaina o lo su mai ma lo whaatas mai. O te lei whaalongo ha I se ufai pese. Ma tauria rena watu folfolanga ai ai se ainga po sesi ai ai sana se vi inga e fia o ina o e fia langi ina. Whaaso tai mai sunga ia taito. Tui a vi, ia a o alu tātou pespesenga, ia I lewa noa e tui nātu Faapitoa, ia e langi nai se vi inga e wha matango fie, o lau so sani foli nā, I le wha ngā solonga o le tātou pokalama, ia a o tātou maua whaatasi lewa noa tātou te whaafonga ai, ia fionga pa ia le. Tua nā lau tau sisila mai tātou fufulanga, ia nei a fiafi, whaamanuia te le lava le atua, I lau whaafonga. Taleina o whina ngalo mo tātou loto. Ia o lau saina o a whionga pa ia le atua nei pō. Ia le atua Samoa, I ne fiafi. Maranatha. Maranatha. Toi a whio mai Yesu. Amen. Tato ye tato pokalame ofisili o sao marse. O lela a whaalatu tato ofisili lena to laulawina I le pōle a solua ia mai lo ai le tali sao tato ofisili. O ofisili mua mua. Kinesa mua mua na whaiele langi ma le langi le amatanga. Pei tai wale whaaliliwina mtai tusi e lua le alef ma le tev. O luai mtai tusi ma mtai tusi mulimuli o ngana e peru o le tali le sao. O silon lua. Palinga mo mo fa po valu o le alefa ma le omeka o le matai tusi mo mua ma le matai tusi mulimuli o ngana e leni. A fa le usao ina ke nese mo mua na faia e le atua le alapoa le amatanga ma le ngataanga o le langi ma le langi o le tali e sao. Pena iai ia le slide nga whailoa atu ta ia wau. E tu sa ia upu e lua ia ua le whaaliliwina e sa tau na iei tonu le whaaliliwina tu spaia si lon tolu o le aso e tusa ma le afe tau sanga o le vai aso la e tusa ia ma le fitu afe o tau sanga o le tali e sao mo mele lua pe teu e tolu lon whai upu e valu e aua le mea lilo tasi le aso e tasi le afe tau sanga a winga la fitu aso e fitu afe tau sanga. Si lon wha whalinga sfulu lo whai poe ono
Wa umar taimi, o lona winga wa umar taimi mo le whanau tangata. Na amata mai le whamsinonga, i e woti tasi walu wha, se o mai le whanau tangata o lo so i fuapea i le so o le tali e sao. O mo pe te whaalwha i po su fitu e lo ai wa amata le whamsinonga mo tātou i le so i a whaasolo pokalame o na lau telele maamlama tusi e tanielu le ile whaasalaunga. O le silon lima, sfulu tau po, 5 poto, 5 valea, sa moe uma i la tau, ana moe uma i la tau to sfulu, ana yeile langa na feala umai i la tau, o le tali, e sao. A faila, sao. Ia e sao umano pepa, mau mai le matai o lufu 5, i le whatau to tasi si pa i el fai upo 5. O le silponesi, e le la vei tonu mata upu ia e langa ina le po ma le po. A o silponesi so soani ia oe ia e fia le fionga pa ia le tua, pe o na wha matala ina ma whaailoa e le whailaunga le tala le po ma le po. Wha mai siri, o le alme wa sue ina ilo pito ofu mwhasa noa i o mulvae. Tasi a tangata whai atu. Sei tu la i a tangata le ia Julieta. Sai pa ia. Se mai la jamene. Se le finaua nei fatua tina ia maua lava le ftali o tato silponesi. Mo ma le tusi e mi sutolu alona fai upo e luas fumalua. Mai fai upo po le alme o mai ne me iatea. Ufa mai ole tele. Ole anga sala ua susu. E ai o pito ofu. Ma fa saunoa e o mulvae. O tato sili la pole nei. A e lau pepa lea wha mole le tau au mai whailau tusi pe su mai tonu. E se tasi o le isan pepa wha loa e forsi i folo na au wha mole. 1, 2, 3, 4, 5. O la latu tatou sili. Sili mo mua. Si i whalo au wha ilo i whaitia kono nana vatu tatou pepa. Ia. Leo mai, leo whao mai. Whao mai i Feau Mulimuli. Tatou fisili mo mua. O le aso sā, po le lua i aso, o le sā pati lea o le tarako. O le aso sā, po le lua i aso, o le Sunday o first day, o le sā pati lea o le tarako. Tosi mai lalo, sā o pe se. Silon lua, o le aso fitu o le sā pati lea ia Iova lautua. O le aso fitu, o le sa pati lea ia Iova lautua. Tusi mai lalo, sao pese. Silon tolu. E sfulu mea i loa aile ni foi titi tanielu e fitu. E se fulu foi mea i loa aile manfe ai i le whaalinga e sfulu matolu. Tusi mai lalo, sao pese. Silon fa, o le tarako, o sa tani lava lea. O le tarako o sa tani lava lea. Lea wai lunga tato screen tato fsili a tasi lua tolu wha na talia sa o pese silon 5. O le manfe ai mai le sami na tuina iai e sa tani po o le tarako lana pule ma lona no fualii. O le manfe ai mai le sami na tuina iai e sa tani po o le tarako, lana pule, ma lana no wha li. Ia tusi mai lalo, sa o pese, o tatu si ponesi la le pole nei. O le upo e sili o naomi, i le tus pa ia Samoa. O le upo pito sili o naomi, i le tus pa ia Samoa. Au ai te amai tus pa ia lingangana e Peru. Na o te le mamlamai, a o le tusi pa ia Samoa. Ia tau e whamanuia le atua e le suafo Yesu. Amen.
Mana o mia mawalunga o le langi setu mo le tua o le au na inga luenga a le o vinga Sitasi e fatu atua e tu mo le tua o lona lofa e tu mau e faamani ele o le tele o upu le ai se au na ele faia ma le fama walunga le au na le o le totele e manu malo ai manau mia e Yesu mi au na o le tumu i le alofa e fia pe whaingata o le tuma e whavavau e le whewhi le tunga mau ai tau mo le saulo songa le manuia i le ola mana o mia e Yesu ni au na Yesu na ia fetalai o sele au mau e au e se fata ape e le tumau Yesu ale upu moni nau i e te hola au na le leima le fama oni ulu fale mai Lea langa lea o le fia ta te fia whaalongo ai I lea so te le wala tamai o mata e fia vai Lea o le tote le e manu mana ai Manau mia e Yesu ni au amna O le tumu i le alofa e fia pe whaingata O le tuma e whavavau e le whewhi le tunga mau Ai tau mo le saulo tonga le manuia i le ola Mana o mia e Yesu ni au na O le tumu i le alofa e fia pe whaingata O le tuma e whavavau e le whewhi le tunga mau Ai tau mo le saulo tonga le manuia i le ola Mana o mia e Yesu ni au na Mana o mia e Yesu ni au na In the beginning, God created the heaven and the earth. And the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep. And God said, "Let there be light." And there was light. And God saw the light, that it was good.
o le tātou te talo. Loma tu tamai o le langi. Au ngā solo pele nei soifuanga whapei o na ponoa. Fia fianga matu ina nau o le lalolangi. Se o na o le taimi, o tā le taimi. O na matala leo puna vai o le langi, whapea le lalolangi. Ma whao matia ai le nā lalolangi tuai. Kei talai e sue whapea o na ponoa e whapea o na ponei. Walata na matala leo le langi a e fia mai. Ma tu wole atu le anganga sae pai mai le nei pō. Whamanino ina o lau whiau. E ia saunia i mātou mo le aso tele te fia mai ai. Walata tele mai. Ia vi ia lo suafa Yesu. Ma ia vi ia lo suafa e whavavau lava. Ānene. Toe fio mai Yesu i le tausanga e lua afe ma le lua sfululima. O lona winga, toe tasi le tausanga o na fio mai leo Yesu. Mata e to fie i tātou le nei malu e tali tonu i le emea. Mai le tasi tangata ia te Willie. O le upo te spaia le aise tasi na te sila fia le naso. A te ia luful whātou luono. E le aise tasi na te iloa. O le aso po le Itula e fio mai a Yesu. Na o lo tama lava o i le langi. Peitai. O le tusi o te Salonia whai mai. O aso matausanga, times and seasons, o te le toi tau whai atuai a te o tau, wa o tau loa. O le ale mea wai loa il whanau le atua. Mai ele o tau il whanau il pōng sā, e whafua sei mai nā aso e pil ngoi pō. A o tau il whanau il malama. E le o le whanau al pauliuri. E loa el whanau le atua le vai taimi. Times and seasons, e wha seasons o le tausanga. Wai loa el whanau le atua le vai taimi. Lea o sa wailwhi au o le tausanga fōu wa umai le taimi le atua. O le tausanga i lua fes fuluono. Nā lua tuai o le whiau Faapitoa whapenei, Samoa mo le tua, te mawale i Samoa mo le tua.net, SISDAC worldwide. O lona au tū o nā whawai aso, ua pōpō le taimi. Peitai o le face tū lewa sau nei le aso, ua uma le taimi. Wa umal taiming tu mai ele atua. Sa o loto ai tangata ma filifili. A wa o nei le taimi o le FAAMASINOGA whaafonga. Whaalinga isfulu alo na whaupoeono. Le angelu foi na uloa e au tu li sami mal whanua. Wa si elo na lima i langi. Ma ua tautoe le o soifua e whavau. Whavau lava o le na whaia le langi ma me o iai. Whanua ma me o iai, ma ni sami me o iai, e le toe ai ni aso. O le angelu lea, e tu ili sami o le lau ele ele,
le tuil sami ma le lawelele o fatu sa o le lalolangi atoa. O le whea e alu lalolangi atoa wa mal taimi ali atua wa tale taimi o le whaamsinonga. Tasi walu whaafana taunu wailea waluanga. Lua afe tolu se toe lua afe tolu se lau o afi mtae ao po tausanga ia. O na whaapa ieina leo le malu. O le amatanga na o le whaamsinonga na amataina ie woti mai le tasi walu whaafaa. A o le so o tātou o mai nei il whaamsinonga o e ola. E mai tausanga nei o na so loa lea ma le fio mai o Yesu. O le tāua na o le whiau. O te iloa po le whaatolu nei o na au mai o tau whailea. Te alua ia i nisi o tātou e fau mai. Ina ia o tau malmalama o e te le whaalongo ia i seisi mea i le whiau leo lo ave. Pe anu whai atu. A ia se whiau i sili o na ita ia i sātani. Ia auana e whaalongo iai o le whiau leo lua tiu teimi nei. Mo tātou le pō nei ma mawhal whiau ai leisa o choice. E luatu. Ai to tele tātou e te nofo e lono foa e whai atu te Apollo. Tui lunga alu whafo. Te puni o talinga o te whalongo. Whaapei lava o le taimi o le au apostolo. Whai maina puni o lato o talinga e le fi whalongo. Ai whaasangatu tau ai lau au nā lea tua o se te whano. E o mai le so o la e whaatali u teia man lato Mesia. E le tali tonu ia Yesu. Ai pangale al Mesia lai la te whaatalia. O Lucifelo o Satani. Au e te Mesia nai vaso toe te malmalama ia il whaaseu ngaise. Tai e Satani. Tai o le ekalesia. Ana makaiafa. Fai taulang sili. O le ekalesia le tua na fia mai a labeai. Ai tai e la tona le whaamsinonga. O lona lua. O la tauia. Nauna ia tangata ala langa. Whaasa tauro ia teia. Whaasa tauro ia teia. Tai o le ekalesia. O le mafuanga na whenga tai le whiau. Langa le ve ai tatou ekalesia. E le ve ai malo. Mo tatou la e taua ia te oe lau lotu. O te le ofo ai tu e sabali fafo. Ai le oe. Satani lau na i atu. Se sila tatou. O le taimi tolu se lau ona 5 malkuata aso. Ta amilo el paneta mauale tausanga. Masina tolu suluaso ta amilo el masina il langi nei maual masina le alena pel tai masual tai. O le aso ta abili la langi atea maual po maleao. A fe sa wale vai aso. E saul fofuanga. E o mai le soe le ilua scientist po feo so mai ai, al fofuanga. Ke nese momofa momoa, na whai e le atua le langi, male la lo langi, i le amatanga. Ma neia ia, ai ai le mea laina tia ai, e o mai le so tātou te le iloa. O le whamtalanga le atua, il faso, i se e whaonu whabusfulu, o le atua na whaali talu mai le amatanga o mea e mulimuli, declaring the end from the beginning. Mai ana muafo o mea wale whaia, o lo whaia na e tūla o pule o te whaia mea uma o te loto i ai. Whaatatia le atua le fufuanga, mo le teimia uma ai le nei paneta, sisila fo il ngana le e peruntusi ai. Ai lua man tai tusi nai le tu tam tau, nai maka. O le elef, ma le tab. Na ngana e peru. O le elef, o le amatanga. Ma le tab,
o le ngataanga. Te tusi nai lua. Na whali liu leo te spaia. Wale lopo le alme a whaia ma tai tusi e lua. Ana tusi lea na whaia le tua le amatanga. O le langi ma le lalo langi. A o sa onga lupu na whaia le tua le amatanga ma le ngataanga o le langi ma le lalo langi. A wo mai lai whenga Feau, whalinga mo mofa upoe walu, o whangale ngana e leni. O na tau lea, whaupoe walu, o Yesu, o le a lefa ma le o meka, o le amatanga ma le ngataanga. Ala le umwhainene tātou whaaliwina la, ni kene se momua whaupu momua. Umwhainene whaaliu, na whaie le atua le langi ma le lalo langi, na whaie le atua le amatanga ma le ngataanga o le langi ma le lalo langi. A lefa ma le omeka. O le lua le peterum ta pua tolu fa pua valu, awana i lilo ia te utaula u pe le nei mea tasi, e tu sa i lumo le atua le aso e tasi, ma tausanga e afe. O le afe fo i o tausanga, e tu sa ma le aso e tasi. Tasi le aso, tasi le afe tausanga. O le vai aso la, e fitu aso, o lona winga o pāneta nei na whaia, mona o le fitu afe a tausanga, umaloa. O leo te maola. O le upula lea e le toe aini aso, wa uma so se tangata ai solitula fono. E o mai teimi e sa o loto ai, a o lono mal FAAMASINOGA. Na whailua leo lana sentence. Tu ul fai pui po le ase i o na fasioti po le ane fai ai. O na o mai le atua, ile ofo fongi o lo na alofa. Wa o mai le ki. O le ki ele malama ile la langi. Ai malama ile whanau ele tua. Wa o mai le ngafo o Yesu, e lua ngafa. O le luka i tolu, e ele ngafo o Yesu, e lua tua tau i le tua, a tamu le tua. Aha o le ngafa lea mai matei o momua, Feau Mulimuli o le sfulmal fitu. E amata mai le ngafa ia aper amo. Fai mai e lua sulfatu pulanga mai a aper amo e tau ia tabita. Lua sulfatu pulanga mai a aper amo e tau ia tabita. Se fulufatu pulanga mai a tabita e tau i le tawheanga i Papilonia. Se fulufatu pulanga mai le teimi o le tawheanga i Papilonia e tau ia Yesu. I nei la tau sanga i tele. E o ai commentary al tuspaia. E lau mai alta is fulfalea. Ai na wau su atu. Ele ai. E toi lau whaalua le tupu mulimuli o Israelu lena ave tawheanga. Ele a toa la e sau ngata i le sfultolu. Ona sa ili loa lea pe aisea. E ali mai, e se ful tolu ia Yesu le fio mo mai. Ana faila se nga fasta nga tusi, whanau le Yesu lo natali, ai le ai. O Yesu ele ai so natali. Ai, e se fulu wha, i le fio wha lua mai. Wa o nei ma link fatasi e le tua le fio mo mai ma le fio lona lua mai. Ona mai le ole ki e teilo ai le teimi e fio mai ai Yesu. Le hanga nga la tur feo e fio mai Yesu tau sang fo. Ana mai le ole ki le o fe nga tuai o ata o mea oile lumanai. A fo mai o le whenga tuai o loo iai ata o le whenga fō. O le whenga tuai la e tolu awaenga.
Sfulfa ele fia whaalua mai. Tolu awaenga. O le fisili lale ala tātou fisili ai. O awaenga I e wha. Ina ua mā, liu Yesu, ti ai tolu tasi. Ti ai tolu wha, na whitongi ai ma whasiotia se te whano. Pai mai ngā luenga mta apue fitu na launga se te whano. Ta watu I tangata o Yesu lea o tau whasiotia. O ia na o le alo o le tua. Na matua lili vau nutu ia le tangata Israelu aisea. Ele anga foi ele taritonu ia Yesu. Whaasanga tu loi maafe tongi ai. Whasioti ai le alo. Ne, whasioti ai se te whano. A whai maitis pai a tu se te whano e vai atu. O tu Yesu le tu tamatau o le tua. So se teimi e whasioti ai e tangata leo auna le tua. E li toi nofo e lalo de tui lunga masile sila I ai le tua. Saulo le ngā luenga I se fulu. Wa mai le whaalinga I a Peteru. Nā tau te whaitau I enta apusfulu. Wa saule I e mai le langi. Wa ufi, wa tūmui mea ola ese. Mai e iai ma mea whetolofi. O toloa, o pili, o mea uma whapena. Whai mai le upuli whalinga tango e ai, wa tanga mea uma. Mai le tu ai, ele pai lo ngutu I nei mea ino sia. A ua ala ele tai awa nofo mafo whaupe tau. Lale wingo nei mea. Lale wingo o le nei miti. Ai tutu loa tangata na mai e Cornelio. E watu. Alo tu. Cornelio tangata nu ese. Alo tu. Wa tau tala I ngangana ese tangata nu ese. Whai mai lole upo pe teru o loa nei. Ele mana o le tu e tau le anga se tangata. A ua tanga tala leina abe inu ese. Mai le ti ala e tolu wha o le landmark mua lea. Whai mai la le tuspaia. E alu lea tau lesi landmark. Au mai lesi landmark. Whafonga. Whai mai le tongi o se te whano. E alu landmark mua e tau le mea tau o le banwhi ai. Ona toi alu leo le umi e alu e le pule e le manwhi ai lea. Ai tau I le whātangata o le manwhi ai. E sau le ele. Ona toi alu atu le whātangata o le manwhi ai lea. Tau loi le fio mai o Yesu. E maoti le leila tau sanga ia. E tau a tele la. Ona tātou māmalama le I landmarks. Te mantua I Samoa o le titia. E basani na tulia o alus feau. E whaasino mai le wa ala tau le bango lea. Ne tau lea. Ia ela tau atu le sifale. Ia angabale. A whapena landmarks ia wa mai le tua. A mata il fetongia o se te whano. Ma le abe o tala leinu ese. Sful fatu pulanga. Tau mai loa il manwhi ai e sau sami. Ona toe alu lea o le sful fatu pulanga po lea landmark lo na lua. Ai toe tau atu I le whātangata o le manwhi ai. Ona toe alu atu le iluma. Tau mai I le so. Lua o lua wha. O loa iai le tarako. Le manwhi ai lo na valu. So loa lea. Ma le tausanga so ai fio mai lo Yesu. E taua te la si tātou. A iai se mta puesili na ita iai satani. E le mana o te whaalongo iai on tāpu lea. Langa o le iai ia le tarako. O le iai le manwhi ai le mai sami. O le iai le manwhi ai mai whanua.
o lea iai le tarako to e safu le tarako. So loa ma le fio mai o Yesu. A iai la se mta puesili na ita i e satani, o ne e whaalongo iai, o le mta pulea. E nisi o tau e manatua, na ula aunga le mta pulea, alo lua mana ia fia tangata. Ai no pai loi me lilo, a mystery of iniquity, me lilo satani. Ma lo whaalon tuwa ve vesil pali mea i Samoa. Fai mal folfolanga e matua tongi au le loli a soli tu la fono Samoa. Langa wo pai i mea e sana pai ai. Alo po le tua. Sau loa le fai unga o au le napo. Ai fai maile anga pa ia. Mene te kele o perese. Ua fuatia lo malo. Ma ua tu inatu ile tu vai. Ai tumulo ua lofa e. Isto ina sa te il malo. Sa tau mawhai a maua saltonga i tangata Samoa uma. Awa mahalosi le pressure. Ia nau tau si le feel me antupu. Na besea e le tua. Mafuanga na i le tusi leo Yeremia fai mai le tua. Yeremia o oe o la ua tongi e te tui momoina malo lalangi. Feo i el malo Papilonia wale ai. Feo i e me time Persia wale ai. Feo i ai Eleni wale ai. Feo i ai Roma Faapitoa wale ai. A la lava e alu al fe au wale tua. A le wo o mai nei I lona fai unga. Si sila foi. O le saule el taimina pa ua ile ulua ia a tamu. Sawa taul ti ai lusul fitu. Baptiso ai Yesu. Fa afe tausanga. Tu se lua afe mai taimina pa ua ia tamu. Ile taimina fana ua ia per amo. Tu e saule si lua afe le ia ile. Fatu pulanga lea. Tau mai a Yesu. Baptiso Yesu. O le upua. Fauina na fauina o ia. O lona winga wa bea o ia ma Mesia. O le asa na baptiso a Yesu uma lor baptiso nga. O na ave lo le tonga vao ina ia fao so ina e satani. Fa afe tausanga taluai. Aile o na so. Na fao so ai a tamu le ulua i a tamu mua ai pa ai. O sili lo na lofa i a Eva. Ilo lo na lofa I le atua. Fa afe tausanga. A fio ma Yesu, lona baptiso, ave lo le vao, e fe taui ma satani, ma tofo tofoina, ma ia manu malo ai. Malti ana e lua fitu e fai tau tu se luka is fulwono fa bsulwono, fa mai wa tuli tau fao le malo le tua. Ina wa baptiso le alo le tua. Ia, ti ala e lusul fitu. Whaapopola I aile si lua afe tausanga ia atoa le ono afe. Ona tātou maua lea o le al tausanga. O le al tausanga. Lua o. Oi. Talo fai. Whaafome. Whaafe. Lua o lo fitu. Whaapopola o le si lua afe tausanga. O fia tausanga. O le al tausanga na. Lua o fitu, e sa pese. O lona winga, toi tonu tausanga. E sao. Lua whale o tato iai. Ia, pe whanau whai ati hau to o tato. So len tato ola mai ai Samoa. E mana ia, e tau lole lotu. Au pango loa ala. Tongi ai. Lia toi si whaalongo. Ia we whau tau lua fitu, whaapopo lua afe o tātou leilua. Lua fitu. Sa moa lea tunu pele. Ele se lotu e oti.
o oe malo to lua malau whanau. O te tāua le ne whalo mai, lango lei el whanau le tua i lotu ese. Lai el whanau le tua alo lofa i le tua. A lai fo i eitanga tai alofa i a Satan, ai la tele i loa. Peitai uma sauninga ne o e matua manino ama e malama. Lua o lua fitu. E fio mai lo Yesu. Ona fai mai lau tis pa ia o le aso lo na fitu po le atfe mulimuli. O le aso sapati. E le ning halwenga fai ai. Alfa mtalanga tis pa ia. O le asi tia lau pa ia le fio mai o Yesu. Fano le awami o le anga. Ioane 5 malvalo. E afe tausanga e whaasala i Satani. A umalale afe tausanga na on fito atu i momo i loa leo leo lua ngata. Ia, lua o lua fitu, a e whaapopola i ele afe tausanga, ua tolu o lua fitu. Olona winga o le fitu waso le vai aso, po le fitu afe tausanga, e te tauna o mai le tolu o lua fitu, e le silia. Tolu o lua fitu, uma tonua i ale me tau, o le fitu afe tausanga, po le fitu waso le vai aso, le ana fai mai le atua na fai ale laulangi nei, o lona amatanga ma lona ngā taanga. Amatanga e lef, ngā taanga tav, o meka, a lefa, o meka, e afe tausanga, e tauna umatonu al tolu o lua fitu. A sili atulo o lona winga, wa ovalai le vai aso. Wale sa ol tu ispaia. E tawala na al tolu o lua fitu. Ala tātou mai moa i le mele tupu, i le afe tausanga lea. Mate ma fain Faapu mai le afe tausanga. Si silfoa. Wa whaamalusia Satani na te tausia sa pati aso fitu. Na ia solia i le ono afe tausanga o le angasala. Pai tau whalinga i lua sifulu. Pai mau saula angelu pu e Satani ai sai ai tongi i le to le ngata po le pu e le nion tua oi. Wa whano la wami o le anga si tia le pa ia le langi. A wana o Satani nei mana au. Alu watu ai nei tau i Australia ta milo i Amerika. Wale mi se o toe ola. Ai sea. Whafonga fo i o to le Creative Society, Research Society. Ai halu fai tau e fitu i tu la. Ale researcher, scientist, lalangi. Piki mai ai scientist, top scientist Faapitoa. E su e ina po le alme o tupu. O le mea o tupu, wa amata na male pelepe planeta le o Mars. A ua male pelepe matoso ese le gravity ma le atmosphere o le lalulangi nei. Mafu angana wa sau ai lo longa. Mafu angana wa sau ai tsunami. Ai fai mai lato moni mau, o le si fulu tausanga, wale te ai se ola i lungon whangai lele, e o ai manu lele wale ai. Wale se mana vai. A Satani la fai mai na tongi i le vātea tea. E le se ai, fe alua i ala ia maola. A ua whano uma tangata na ia whaseina le ono afe tausanga o langsal. Whafonga. O whaamalusia Satani tausia uma sa pati na isolia i le ono afe tausanga. Tolu se lau ono 5 aso ma le ono Itula i tausanga e tasi. A fia i loa lape e fia sa pati e te vai ina le whainumera na i le fitu. Ona e maua leo 5 lua tasi fitu valu 5 fitu sa pati. I le tausanga. Whaatele le 5 lua tasi fitu valu 5 fitu sa pati i le tausanga e tasi. I le ono afe tausanga o langa sala. Ona maua lea o le tolu tasi tolu o fitu tasi tesi ma le whaatolu. E se o matua hau ili lava langa i tangata o ha. E iei tausanga e ova.
I le mele ni uma sai tia sa tani tau sanga afe. Ua le ai foi sanga sala u file mo malolole lele tau sanga afe. I le mele ni uma a tau mele ni uma o le afe tau sanga. E lima sulua afe tasi fitu walu tesi ma lima fitu sa pati aso fitu. I le mele ni uma e tolu se lau ono lima, lua se lau lima sulu afe aso. Tolu se lau ono su lima aso, faatele ma le kuata, faatele i le afe tau sanga. Ato ese lale au fai sa pati aso fitu mai le aso, au fai o aso i le afe tau sanga, e tolu se lau ono lima, lua se lau lima sulu aso. Ato e se ilea o le lima sifulu lua sapati il tausanga, i le afe tausanga, na maua lea o le tolu tasi tolu, tesi mal ofit tasi, tesi mal fa tolu. O le tali e tolu tasi tolu, ofit tasi, point for free. O le afai tonu leo sapati, le ono afe tausanga o le angsala, o lona winga, e le fa'aumatia e le atua satani se ia uma ona toe tausia uma lava sa pati aso fitu na ia solia i le ono afe tausanga o le agasala. Ai mai le istanganta pasa ua tele ale numi o na foi numera. Fa'afaigofie. Ia le ala fa'afaigofie atu. Afe tausanga ua sentence ai satani. Afe tausanga tu fua ila langi mo na oe a. Fisi fo tau a ono aso vai aso, pa popo le aso e tasi o las fitu, na maua le o fitu aso o vai aso. A ono afe tausanga o le ansala, pa popo le afe tausanga o sapati, na maua le o fitu afe. Ono afe tausanga, ma le afe Mulimuli, maua le fitu afe. Ono afe tausanga o le ansala, afe sapati, o wale o fitu afe tausanga. O le almea le ina whaamawhaina, sa moa vai foi o tō, a whai e matua inga i ngāle atua, e toi tausi malava e sa tani sapati na ia solia, i le ono afe tausanga o le ansala, o na fasioti ai lea. O le alo tu manatu i tangata, e tu mau ala tō i le mea na whai e satani. Tausi le aso sā, ai soli sa pati o le atua. Mai tangata ia ta, Willie, te whai mai a oe o le tō sa pati, i le ai e le se mātou sa pati. Le aso fitu futo asaua na nafi. Al sapati na faatua Yesu e tena. Ma reko e lua fa pelusu fitu na fai al sapati mole tangata. Ai fai taulu po eleni o le anthropos, o le mankind. E le whapela o iutaia ni mankind au tātou ni aingoa se itulo. Tātou uma tangata na fai al sapati mo tangata whapei oe mao. O le la wo ne li taimi o le unga, wa mai e le tua o landmarks. O le manino i o landmarks. Wa il fitongi o se te whano il ti ai tolu wha, vai mai particular tolu wha, e sau i le sea pist, le la tatou pa i e tatou pa e pobobua, 5 tolu walu. Sau le land pist, tasi fitu i wawalu. Sau i le lua olu 5, toi tu lai mai tarako ai fio mai lo mai Yesu. Ele mawhaina suia le afe tausanga o sentence, ele mawhaina na toi whaumi. Paulal mea e tu mai sina lua tausanga a ole i o le lua olu fitu, le iai le lua olu 5. Ele malama la e tangata, mafu ana e whaafan whai mai Yesu, o lea i o tau mātaala ai. A wātou te leiloa le aso ma le tausanga. O sila, o ai le tarako, le manwheai ma le whatangata, o le manwheai. Ai malmalama i tarako o satani, ma e malmalama i le manwheai
Ona e malama foi lea i le whaatangata o le manwhiai. O to o tolu leha manao e whaase se tātou. Whafonga. Tātou Walters Paya o ai le tārako. Oi oia. Whalinga sulufa po tolu. Wai loa foi tas whailo whaautu foi. O le tārak tele mumu. Fitu o na ulu mo nifo sfulu. Wai na ulu paleli e fitu oi oia. Wa lafo foi le tarako tele le ngata tuai. Wai ngoel te Apollo ile msatani. O le whaase se le laulangi uma. O lana mena e whai. E whaase se le laulangi uma. Tō fia tātou e te nofo mai. Te nofo e lo nofoa. A lahe tō toa e fia oso e whafo. Te langona le ita. Aisea, o lo whaase se ina. Langa o lana ngā luenga nā o le whaase se o tātou. Ai, o me se me whaingo fie. O le whaase se la au kilisi masi. Fesa o la au kilisi masi. A o fesa o Santa Claus. Mai sau le North Pole. Lele mai ai lana ski fo ilea. Sau atu me alo fai lalo. O le la au kilisi masi. E sao pese. E a? O ima tua ngu a tato. E pe pelo. Al pe pelo satani. Alai fai a tato. O pese ia peia na fio ma Yesu. Ali fio ma Yesu isa solufu limo te sema. Ele o le atali i o satani e ngo ya tamusa le na fio ma ia. Le na fa na wai. A fena iloa. Alu nu pa ia la solufu limo te sema. E tomu le me il snow. E te le maua se leo ma mo le bao. A fio ma Yesu o ia leo ma mo le bao. Satani ole pe pelo la awa te misia tātou sāninga i o toe. E uma sāninga la, karanti a te oe, wa e malama le lei. A e whiri ala o te fia o ti wau mamaha u lo toto. A lau te talo i le atua, i awana i aise tasi to tasi o lo watinu pele o Samoa. E le whaaleina i le aso e fio mai a Yesu o na ua pele i a te ia le tarako. Satani, manino i al tispai e whaase i laulangi wa lafo i fo i laulangi. Ia lea lau tātou loa a tau lo tarako o ai. Moi, talo fai walo lo fai tarako. A tau lo tarako o ai. Asai tau le lagon. A tau lo tarako o ai. Satani. Manao e oti o e malo ainga. Ma fase se ai o e. Ale pone wa mai e le tua le feau e te sauloto ai. Ioane valu tolu sulua e loe o tole me moni. E tu sauloto o tau e le pumoni. E fa fonga lai me au sau fai e Satani. Next. O il tarako Satani. Le ala la tatu o nei. Whalinga sulua. Po e tolu maleiva. Se te saufa mole. Fopus. Ala tua whalinga sul tolu. Whalinga sul tolu. O il tarako. Mole. Next. Whalinga sul tolu. Ono sai o matua i tal tarako i atea. Le la tātou e whalinga sul tolu. O ai lale man fe ai lea e sauli sami. O len maklo na lua lea. O utu leo neone le mtawhanga o na uloa ai leo man fe ai wa alwai sami. Fitu o na ulu mo nifo isfulu. Wa o nifo paleli isfulu. Wa o na ulu foi. O le ingoa fai. E tai peifo i a sa tani fitu ulu. Peitai e peol tino na meri. O le manfe aina o iloa e peol na meri al vae peo vae alu rosa malona ngutu e peol ngutu leona.
ua tuuina atu iā te ia e le tarako satani lona malosi, lona nofalii, ma le pule tele. Sau satani ave le manfe'ai lea, o le fesili la, o ai le manfe'ai lea. Sa mai satani ia Roma fa'apaupau lea na fasiotia Iesu, fa'asatauro Iesu. Roma fa'apaupau, na ui mai ai satani. Aua uma nei le taimi o Roma fa'apaupau, ona walu ese, wa move lona malo I Constantinople. E ngole a Constantine, o ia na sa Emperor Roma, le wa move I Constantinople. A wava noa nei Roma. Ona tuina loa lea e ia le na o le pule I le pope. Le pope lea wa sui nei e fai masui o Constantina. Lea wa alu atu e fai lona lau mua I Constantinople. Ona fai mai lea lo poltispaia, the popes fill the place of the vacant emperors of Rome, inheriting their power, le maula to pule, prestige and title from paganism. O lea wa take over, ele lotu. Ia, fa mahalu lua tu ona sai mai lava e fa longa tu e ita, ndai o te halu aua. Ona sai lai te tia fa longa mai, pe ano fai atu, ele se lotu e oti o oi malau to lua malau fa nao. Sila wa mai satani el tarako e ala lea I a Roma fa'apaupau. Na mai le pule I a Roma pope. O lea wa tau ave mai I loa e I latou I tu sile o whalinga I sultolu. Si o tato wa I tasi lava I le whaing tuai a. O le melena kawa I le spolana o kawa whaavave lava a. Tani elu e lua, o lo I ele miti o whasolonga o malo le ulu auro Papilonia, me time Persia o Yavana sunga titi a rifoi vai o le o mea o malo Roma fa'apaupau o lalo o meisi mea a o meisi mea malo es fulu vai I a Europa se on tavale mai le mai le fio mai sum fa'umtiai a o toi mai fa'alua nei le ata malo maia o Papilonia o fa'atusa I Leona. Wa uma leona fai mai e lele ona paulo na sao. Ona sole me time Persia. E sau e mawalunga lisi tu e malosi Persia e vai a e me tai. Tolu ni foi lo na ngotu. Malo litia, malo Papilonia, malo ai kupita na fa'amutia. Ona sole ma eleni e fao na ulu. Na vai fa na umaliu al sana al sili na vai fa le lo na malo ia na tai au e to fa ona so mai lo na fa malo le malo le Roma fa pau mai le tasi ona valu ina ua manu malo I le tau I pida se I ho mai ai sawa tau le fa fitu ono o le fafi tu ono la na malepe ai le malo fa'apaupau Roma au vai na sefulu fafi tu ono fai mai le tanelu le fitu na te ave esea fai ese uproot o ni foi tolu malo na ave esea il pule lea ave esea vantala fa se la valulua ave ese he ruli lima tolu fa ave ese o sokota lima tolu valu o na wao lole la na pule. E fe lua se la uono sfuru tausanga. O mauna le sa tatou faitauina o nol tatou teimi o fa'apupu wai tu lai mai Roma fa'apaupau mai le tasi o na valu le fa'afitu ono le na ave le pule I a Roma pope a. O mea na sefulu lai lisi mai tuspaia le tani elu fitu. E lo ai ele ai asa si pule e fetoi uma e na me se fulu se va na Roma pope faftai le tua I le Ecclesia Cattolico Roma
Ele i tai ai se Protestano, ele i tai ai se loto asfitu, ana tula i mai tō le atua i tono le Ecclesia Catholico Roma. O lo a alu su ele history, o le toa momo, o le epicopo, o le epicopo o New Orleans, i Farani. Sa whail pope, a tonu ma le awhai tu la o la unga il tani e lue fitu ma le whalinga su tonu. La unga malona i loa, o ele nofo i lo nofo vai lo loa, a fisili atu e pe, e fisili le maa, o ele o tangata o le angasala le nofo il malu o le atua. Na uma malona i loa lau a lau le fie, e susunu ai. O le toa le atua. Al epicopo, lo pope. Ona se lautau sanga, ele i tula i mai se Martini Lutelu. Ele i tula i mai se Willie Kirifi, ele i tula i mai se Jerome, ele i tula i mai ni toa. Patele lo pope, o ena tula i mai ma le fefe e tautino. Martini Lutelu, e o tangata il tae ao le sa, i le lotu il Fasai Wittenberg siamani, tu si e me ivas fuluono, wa ese ele lotu mal tu spaia. Tangata o le atua. Pero fei atu. Lai el whanau le atua i tu tono le Ecclesia Catholico Roma. O tangata e alo lofa i le atua. O tangata e fia i loe la tau le mea moni. E le manau e oti lo to lua malana whanau maia. E oti ala auna i altarako. Ma whaana tāua ele whiau. Pero whate se hari so se mea lalangi e te le whalongo le whiau le te whalongo iai. Se fulu mea he loa ai, le man whiai. Sau fo ia le man whiai lea, ia pe ia o le nifoi titi, a lewa sau o le man whiai e sau le sami. E alana sau le sami o Europa, whai mai o vai e tele na i loa whalinga sufitu. O le motu i o tangata i tō tele. O le pule la lea e sau mai le sami, e sau mai Europa, il me tumu ai maa lo lalangi. A o le manu lea la so ai lea la pai tato i el pone, o le land peace. O le land peace e opposite mai le sami. O lo na winga e le se manfi ai sau i Europa, a al manfi ai sau i Amerika. Sa iai tangata intia e leo tangata i tō tele po ni malo civilized pe o na iai Europa. Ia, le fo isa tātou pa il banwhi ai, ai mai watu inati a te ia tarako lo na malo si lo whali mal pul tele. Wha o la to wifo il tarako le tu inatu le pule il banwhi ai, o la to wifo fo il man whape atu, banwhi ai, o ai se tusa mal banwhi ai, o ai se na te mwhaia o na tau mahia. O le ata lea, sau i a Roma whapau i a Roma pope. Ia, so mai ai le me umana is fulun tātou pa i ai, ma whamamlama. A o pone o te fia pa i atu i le me so ai. O umal ni foi titi, umal man whiain tāt whamtalana po, a la tātou pa i mai i le land peace. O le man whiai lea, e sau mai le whanua. Nā ulofo i tasi man whiai wālua e nai le whanua, wei ai te e fo i nifo e lua pe o nifo samai mā moe. A ua tau tala i a pei o se tarako. E opposite la manu, e le sau i Europa, e sau i Amerika, e sau le whanua. A whai mai o le man whiai, ai au na nifo, tamai nifo e lua pe o nifo se mā moe. A e alu iso se mea o le lalulangi. E te maua e te le maua le manu leo le pafalo. A le pafalo sa tumu ele lau ele o Amerika. E te le pe o le povi, a e on tamai nifo e pe o nifo se maa moe. A whatusa o Amerika. Mai u whai e le pule ma a le ulua i manwhi ai. E wha malo sia Amerika, le pule ma lava a le ulua i manwhi ai po Roma pope. Vai whau tau leu tūlai mai nei Trump. O le tau o le whiau lea, ele i umal tau sanga nei, o tau vai le whatinoina o le walo anga lea watu.
Se sila foi o to ia Trump. Lua tasi, lua o, lua afe sulfitu. Lena tea. Masina o se te masolu fulwono. Le vai asol na line up ai fetu o le langi. Pe ia o le line up la ta mai falinga suma tasi. O le ale mea la ta mai. Vai fo to le fio mo mai o Yesu. Nei loa le ta mai tu spaia ne me fana wai petel ema. Ai faali le tua ile au va ai fetu. Faali ai le taimi o fanau. Le no mai ai Yesu e po fel me le fana wai na la to loa. Falinga la suma tasi. La fa matala mai ai for the first time o le line up of it tu o le langi. Alva yaso anana line up ai. Se tema lua o tesfitu na sainia e Trump le fa malu singa le Sunday law. I can't see the Constitution America o lo ele sa tonga me tau lotu. Na uma lena saini. Ai fatago fi atul malo America tofi lesi. Ai avese mal pristene. Ma fola ia wa sa ia na to ia ali ba tonu America. Ai na talo le fitu tau sa man tu voi fitu tau sa mal ti ai lo fitu ti ai tolfa. Na atolo le fitu sa mal le lua fe sul fitu. Ia Januari o le lua fe male tasi tol male afa. Male si tol male afa lua fa nei. To also mai Trump run for president. Mo fiu fa ai alwa al terminate wa ala langa America na Trump mai se fiel la langi nei ma America. Masina o se tema tau sanga nei o le sau ni ele fono al Pacifica. Ai se mai e fono i Samoa. Ai se ele fono i Australia, le Commonwealth. Ai se ele fono ai New Zealand. Ai se ele fono ai Fiti. Mo i Fiti le topu o Britania. Ma le pope leo lo tau e o mai. E mo i Fiti ai fono i Samoa. Ai se a. Talo fai se o atunu. Talo fai. Wa umana. Fatonu le sofitu ia e otra ta sofitu e tausi la sa. Tangata ile ingi fai ai si foi. E alwalo il kalena polu aolo sapati uoso il kalena tutuila. A uman tau sapati to oso mai il kalena polu femi me baleo fa per. Ao te misia mene o te tau tal sa o te tali mo le tuele as famasino. O te le mana o la te se ola o se sia lo ua tunu pele. I lo ngutu po o fefe tau tala. E fai Samoa, laga o Samoa la e tau el taua. Lau te talo i le tua. Ia aua ne i maa lo sa tani e wha apele lau lotu. Se i maa e ale leina e wha longo. Ma e malma lama. Wa uma le taimi. Ua le eise taimi. O le taimi nei o le whaamsinonga o e ola. Ua toia se anga na uma lo lea. A e angi matangi. Fa se winga ese. Fai el Failauga tele lang. Man fe aile mai fanua. Fa fon. Tu inati a te a tual ma nava ile fa tangata al man fe ai. O aile o Amerika. Watu Amerika ma losi. O ana vanga au mana tu la fono. Ile fa tangata po le tu la fono le e fa malo si aile sa. Ina ia tau tala le whaatangata o le manwhiai. Ma ia whaia ina ia whasi o tia. O ele i whaatu i le whaatangata o le manwhiai. Ia, se o stop like titia. Mai foi o tau. Lua afe se fulu. A whaina e whaalongo i misiona sa whaia ele lotu nei. O tau atu ia te o tau. E onos fulu concentration camps o fai i Amerika.
o concentration camps na e o atua ia railways ia no foafia tua o ia tonu. E tofu concentration camp ma le mea e susunu ai tangata. E o mai black helicopter il valua po pu e tangata e tau sapati. Ave tongi I te tonu o ngā umu e su e atu e leo tai au wali wefuefu. Wale seisi. O le mea nā se manue o mai. Ai te iwa maua e le New World Order na iai pasia Amerika le ORPM, Office of Religion Persecution Monitoring. Wa uma na fang tangata o sauni. Mo le tripulation tele lea o le asau. Sauanga mtautia. Ai maua loa le whaamai le seina. Tu uloa mea nā e whaiswhainta. Ai fuli laulangi e whase se tangata o mai e tui. Tui le sefe ai o tau ai ngai whaamai le o sau. O le pepelo. Ya, alu Samoa. Toi titi le se nu e le se oti. Ta wa alu le oti. Sau le saranta ia te au mali tupe. Avatu tupe le whatau I Kentucky al tau lotu. E o e tui. Avatu toi halma lau tupe. O le tau o le toto. Ato o le North Shore te minano walu iai. O lai wha la pālangi la wala. Ai a Samoa, le lau. Le lau whapene. Lau te tui. Le melena. Le wa mahea. A le wa ali mai nei e o le biliona tangata lalangi na whasiotia el tui. A le lau sau tu e paua me le sau. O le alanga. Wa fio mai Yesu. Le wa leina latu fe au nei. Mai mau pe na lava teime o te solo ia te utol mate e lusu fa. Ma fa sino ati a tau mea uma te tupu. Na te tupu wa uma te tupu. Toe ale fio mai o Yesu le la sau. E le fain fa tau atu. Fa fonga le mea tupu. Le hilu manai. O whaia ia e whailungaina o tau matangata anu a tau mai o mau mai matiwa sa lota polonga. Ia whailungaina I o latou 5 taumtau o le whaatusa o le usitai. O latou uma e iloa se le ulo I aso ai usitai ai o na o le fefe oti. Whailunga 5 taumtau. Peitai. Sisi foto. Po o latou muaulu o tangata e talitonu iai. Talitonu ale sale e ola ia. Taumtau, ustai, po o le muaulu. To tele tau whalonga le whiau. To tele talitonu iai e fefe oti. Whailonga o ilu muaulu wa iloa e whaia. Ina I le mwhaina whatau atu pe whatau mai. Wa mata na sase me ai. O na whatau ina se ivana e te latu malau kād wa yo e tausila sa. Ina ile whain whatau atu pe whatau mai tau lawa wa iei le whailonga po le ngol man whiai po le whaitau a whai o lona ingoa. Sisile le whaitau a whai le tusia. Whai mai o le whaitau a whai foi e ono se lau ma le ono fulu ma le ono. O whea iai. E sa iai le upu ilunga o le tiara lea, o le vicarious filipei, o le sui o le alo o le atua. Tasi altangata I lalangi. Sa iai le pulou le tiara, wa ave ese nei talua I launga ia vatu. O le to iai la se vicarious filipei. Pei tai o la nawa e tau ave le title da, o le sui o le alo le atua. Ke fisili oe le ale mea na wha o ngai oe o mātua le ngana Roma. I ma teitusi loma. E o ngai wha tau e ni mea ai se ainga. E mana o le atua I e loa o le bi, o le 5, o le ai, e tasi, o le si e sefulu.
Ai whaapopo whaatasi le vicarious filite de maua lea o whainu mera e ono se lau ono whai maile atua o le whainu mera o le tangata. Tangata lea iai le whainu mera lea. O le pope malona tiara lea. Ano whaatu e leo tautala lea tua i tangata. Le ai. O le tautala i tai o ekalesia. O le tautala i tua. Ele no o le tua. Sa iai ana kaiafa. Tai o le ekalesia. O le so. Tātou asfitu ne emitami. O la fo ia be tai o le asfitu ia. Falsane na ala na fai matu. Ona o la tau. O le pule fa malosi e tangata. Asa e teimi. Turi e sea le lotu neima tangata. Sa tapua il ngan Samoa. E leo mai e faifali e faifono palai. E le leo e auli in caring e au tupe. Ai sa na tautale ngan Samoa i se lotu. Menan tu e lotu nei. A leva alo ia fo ia tu spa ia. Le da mea. Peno fai atu. O sa tani wo take over inga malo, take over inga lotu. Ai whaftai e iai le atua ia te oe mao. Tātou oe alo lofa i le atua. O le whiau angelu tolu whalinga sulfafa upo e ono o sumatasi. Tu whalonga whawhia iai. Pe ano whai atu o Samoa na le ia. No ulaunga loa mataupo mataupo le mystery of iniquity. Le alwa i umal whiau atoa lea. O le whiau angelu e tolu. Whiau tala lei. No uloa tasi a wa lele taulo to inga. Wa ia te ia li tala lei whaabau. Le al tala lei. Na o Yesu e te o lai. O no o mai loa le whau po fito mai ufa pe atu ma leo tele. Angelu e momoa. O whape atu man leo tele, i o tau mata tau i lea tua. A tau whape a whia, whai tau le Failauga sulusu tolo le mene. Ia e ma tau i lea tua, ma tau si ana polo inga o le mele te tau tangata uma. Mata tau i lea tua. Ma vatu ia te ilvi inga, wa o mai le tu wasol FAAMASINOGA, lewa wa umal taimi. Taimi wale es taimi, wa o taimi al FAAMASINOGA. Ma ia o tau ifo ele na whaia le langi le whanua sami a tau ampuno vai. Oi, le tua fofoa le na whaia le sapati. Na la tu leo lesi angelo na lua lea whapoe wala munbuni al tasi a whape atu o pau papelonia le aitele. Wa ia whainu na umai le waina o toa saulan whaitaanga. Angelo na lua. Wa fua tia le kalesia kerisiano. Whaingoa ele tu o Papelonia. Aisea, Papelonia, nga la tau whaia le olo fo ilea, e fia o uma ile langi. Whau le olo. O na oti ilea olo na taitai. O ni marota le ana whaia le atali o hamo. A wha mei aoti alu e nofo ile la. Langa ele e stangata. O inana matai tapoa i tangata i la saia ni marota. Me te o whae melu po le atua. Taluai wa tasi o la tau loto. E leise mea fo i whaia. La tau tele ma whaia. O la mea le tau talai. Wa tasi o la tau loto. E fia o mai le langi. Whape nalo kerisiano wa iai. E fia o mai le langi. A ere fia o le awala le atua. E fia o la tau lava awala. Ale saulo ole fe aulon tolu, le angelon tolu. Un muli atu le ate la aulon tolu angelu fa pe atu ma le tele. Ai se tasi ifo il man fe ai malona fa tangata. Ma talia le fa ilonga lon maul po e ino la vai ele waino to sao le tua. Walingi natu e popo ngatia. Ile ao ato mal po. Safa. Ai se na muli il man fe ai malona fa tangata.
o le Sunday nai le tu tau o le maka lea o le mātou pule o le Roman Church e sili atu lo tu spaia mai whaamaunia nā mea na Iesu ia ele sa pati o le tua mai le aso fiti o le vai aso i le aso momua. Sui el tangata. Ai alu la wala le te alu loi. I le tule i saute. E te loto e ele wala tau ia o tau ia le sias. I to say $1 million for anyone that shows one text to show that Sunday is a day of worship. That God chased miliona talaf. Ele se mea. Ele se mea tu spaia. O le mea na whai el tangata. O le sa o le whailonga al tarako. Le sa la tui tātou sili. O le mele nei, wa ia le poto. O le wa il mafo fau na mafo whaitau le a whai el manwhi ai. Wa le a whai lea o le tangata. E le tarako al tangata. Wa ui mai ia le fili. O lona whaitau a whai o se lau ma le onunga fulu. Ia nasa tātou vai ati ai. O le mele nei wa ia le ono sai. O mai lole I a sisi. O le mele nei wa ia le ono sai le au paia. Pea mai tātou amene. E lua tu. Le tu al tarako. Ma le tu a Yesu. O le tu a Yesu. O le mele nei wa ia le ono sai le au paia. O le mea. O le au paia e ono sai. E sawaina. E anga le ngaina. E ino sia. A e ono sai. Ia, e iso tātou o le mapulotu ia a le ono sai ia. A le au paia e ono sai. O le mele ia wa ia o tausi I polo inga le tua. Ma le whātua tua ia Yesu. Fai mai leo su tono whaalonga I leo mai langi whaapea mai a tau. Amu ia e waoti, tusi. Muhe waoti o I le lia mata I nei o na pō. Le lavo whetalai mai le anganga. Wa la tau malolo I a la tau ngā luenga ti ngā. O a la tau ngā luenga foi. E mulimuli a te I la tau. Tau tala tu ispa ia I le au pa ia. E ia ili vahenga e pele ai a la tau. Il tarako. A ua lafi tarako I ngō tātou lotu. Ona whaapele lea el tarako tātou lotu I sili ala lotu. Ai te le loa wa I fuai il tarako. O te le mana ova I se Itula o launga. A tawhia I ai aue te misia tae au. Tae au la tātou pai el whalinga I sufitu. Ma te tala mai a mai Feau Mulimuli tau Feau Mulimuli sfuma le wha. O ro I ai le ata o le so. A e misia tae au. Ua e misia le misiona ato le ansau ne vai aso. Aua le te misia. Aua e te ofo e whaapisi o e satani. Ia aua ne e sauta ele. Sorry, ele al po tae au al poles freile. Poles freile. Ia tae au a. Poles freile pol po tae au. Ala tato pai mai ai mita po sfufito mau ili. O ila au to vai ai a papelonia le sa wali tangi ale. Lo nu ue I o to o ese mai papelonia. Ai se a lo sa mala lo to sa mo o te misia. Il po tae au. Ola malama mai papelonia. Ola ai fo ile taua sa tauina. Ile ono afe o tausanga. Ile bahal tarako ma Yesu Keriso. Lo tātou whaola. Al pō nei. Ma te mwhaina e whiwhili mo Yesu. Au loa tula le. Au loa le wāla au pō nei.
o te le mana o te tuono se lotu, po se lotu as fituro tasi. Tuono filinga to tino le bao oe ma Yesu Keriso. Faina e whapea tu Yesu lo wali. Yesu lo faula. No launga il po nei, po whape nei. Il nem ta pui sa mo Yesu mawai. Mautotina. I say Na sauti mai ta mai ata. Mai ta mai lo no fu mal fana tuono e la no tau. O fai asu le fai fea o pita mai ata. A o ti po nei to so fa fo. Mai o ne le o male lau. Ai se ha. O le no fai le tuno. Nana e no fai e sui hati mai. I say na ia maliua Samoa. Ele baliu se lotu mo e. Ele baliu se lotu mo ha. Now Yesu Keriso. Now ia na maliu mo e. Take over Satani tato lotu. Taitani o lotu. Ina eu style la langi ia te. Au finfinia ele tuala whana. Eu style polo ingane tu. Wala o le po nei mo whana o le tu. O e te tu no se lotu. An whaine tu mo Yesu po nei. So se neho. Whaine tu lai mo Yesu. I say Pia no whae tu lo i whana o le tu ai lotu e se se. Tō le tu e tono lo pope. Na mai ali ne fe au teimi o fita le iaise lo protestano le fe oti mo Yesu o il teimi o toi vala toi se tasi fie tu la ia te le tala lo mantu tamae o ile langi mato te le tu la ia no se lotu Matou tu lai ona oe Yesu. Oe to tasi na maliu I Kalvario. Ina ia matou maua le ola e whaapau. Na matou ole le atalia I matou mai le nei po. Tala oane I aise aolo puna ui onu mai le nei fiaka. E le fie fie whaafeiloa I lau fio. Ona o saunia. Matou te whawhetai le tua. Le loloto lo lofa. Wa ele na tia ele ne whiau. Ai whaali ai matou ina ia matou loa. Masauni ai matou mo matou aiga. Evi ia lo suafa Yesu. Evi ia lo suafa e whababau lava. Amen. Tanto valal bailalo. Manau e watulau whawhitai ha te oto. Moni alo I ai whanau ele tuai lotu e sese.
Sa e lo manatu e umales tātou sāni ngā taluai. E le to e sau seisi. Ane po vai ati au tō no tangi. Whaftai le tu. Hi le aso tātou whasanga e le ola e whawha. Tō muantua le nei po. Mal whiau nei po. Whamanuia le tele le tua i ati au tō. Mei se neu tātou wo Faapitoa sui al malo ya mai pele o tātou loto tātou whaftai o e te misiel pōtaiao ai se ala pōtaiao la tu whatasi ai o nei maofa lea potol fi ai whaftai lea tua wei a whaalia i tātou ana me lilo tō whaasoifua